Estamos muy contentos. Acabamos de salir de nuestra charla de modelos de inversión y beneficios tributarios para refrigeración y aire acondicionado. Dentro de ellos hablamos modelos de inversión como servicios energéticos y coeficientes, eficiencia energética, temas de energía solar y todo lo relacionado para la industria en los temas de financiación y beneficios tributarios a los que las compañías pueden tener acceso con nuestros modelos. A nuestra charla asistieron personas de diferentes tipos de industria. Había gente del sector alimenticio, gente del grupo cárnico, en fin, diferentes personas de diferentes sectores con diferentes necesidades, las cuales podemos atender desde Green Yellow, con cada uno de nuestros modelos de inversión y con los beneficios tributarios con los que se van a beneficiar. En Green Yellow seguimos apostándole a la transición energética y al crecimiento del país.